Pärast eelmisi jõule otsustasid härra Santa ja proua Santa sõbralikult lahku kolida. Täiesti arusaadav, mõlemad vajasid kübeke isiklikku ruumi ja pühadest puhkust. Päkapikkude pärast polnud samuti vaja kohtuteed jalge alla võtta. Need olid ühe nädala Santa Clausi juures, teise proua Santa juures. Nii möödus pea terve aasta üksteise mõistmises ja harmoonias. Uute jõulude lähenedes hakkasid päkapikud aga muretsema. Santa Claus rügas vahet pidamata tööd teha, luges virnade viisi laste kirju ja dešifreeris tundide kaupa varese jalgu. Mis see Toomas siis nüüd kingiks tahab? Limpat või labuubut? Ei saa sotti. Vana polnud õieti oma majast väljagi saanud, deitimisest rääkimata. Isegi Tinderit polnud ta telosse laadinud. Nii otsustasid päkapikud, et Santa raske kuup vajab korralikku tuulutust. Kogu kamp sättis ennast reele ja põrutati Pärnusse, Sunset Clubi vahupeole. Oli seal alles möll. Santa istus algul häbelikult nurgas ja pomises midagi habemesse. Päkapikud läksid kambakesi leti äärde ning tellisid alkovaba preemiumit, Alexander Bohemiani, Le Coq Extrat, Fassbrauset ja A Le Coq Imperial glögi. Kui joogid olid käes, suundusid gnoomid tagasi lauda. Seal tabas neid aga ehmatus. Santa oli haihtunud, nagu Eesti suvi. Päkapikud vaatasid sinna, tänna ja laua alla. Korraga vajus ühel päkal suu ammuli. Teiste pilgud järgnesid tema välja sirutatud näpule. Ja mida nende palju näinud pupillid põrnitsesid? Keset vahumerd paistis laua peale roninud palja ülakehaga Santa Claus, ennast unustavalt kargamas Jingle Bellsi Drum and Bassi remixi järgi. Päkapikud ohkasid kergendatult ja tegid oma vuntsid õllevahuseks. Jõulud olid jälle päästetud.